Хананый, хайаный былыргы быйылгы былдьаһык быыс кэмэр, быһыты баттаһан быһаарсар күнүгэр балкыллар-дьалкыллар балысхан баал тылы байтан саҥарбыт, былатыан убайбыт быыраттар быыппастар сатата. Эй, барыта бааллара быйыл да бу үйэ сахатын тылыгар, барыта бааллара быйыл да космос куугунуур тыаһыгар оччоҕо дьэ тоҕо туох буолан туохтан бу тохтоон турдубут Тойум да тойум бу тохтор күөх туналы тулалыыр уйгуну доргуччу ыллаҥ ээ ыллаҥ бу ыраас түүнү ылларый кыма кыырпаҕы ырыалаах олоҕу ырааҕы этиҥ дьэ элбэхтэр эҥинник ийэ тыл илбиһин көтөҕөн санаанан санааны дабайан саҥарын салгыппат уһуннук доҕоттоор бар дьоммут күүтэрдии баргатыы суккуллар баай тылы хотуулаах хоннохтоох хомуулаах ыллыктаах хомуһун хос тыастаах Хоону. Дорообо, алааһым, сирэм күөх алааһым, эн дьоллоох мындааҕар мин үөскээн үүммүтүм. Дорообо, кындалым, сирэм күөх кындалым, эн ньууруҥ үрдүгэр бу күнү көрбүтүм. Өйдүүбүн, күлүмнэс бу дьикти урсуну, кыталык кыҥкыныы кылбааран ыллыырын, өйдүүбүн, бу сирэм күөх хонууну Кыра уол бэйэбин мин ийэм таптыырын. Кэлэр сааска тиийиэхпит, кэлэ тылыстыахпыт, үөрэр-көтөр буолуохха, үөрэ-дьүөйэ туойуохха. Былатыан дьарамай мөлтөх буолан уопсай түмсэн оонньууларга кыттар. Син сырсар, сасыһа оонньуур буолан баран ити оҕолортон дьаахханар этэ. Инньэ гынан кыыһы кыыс диэбэккэ үксүгэр миигин кытта оонньуура да миэхэ тугум кэлээхтиэй, сыахайым эрэ буоллаҕа дии. Сыахайынан биһиги күнү-күннээн ыаллаах буола оонньуурбут. Дьэ бу эҥин араас сыахай дьон тылларын-өстөрүн кыра эрдэҕиттэн хомоҕой баай тыллаах Былатыан саҥардара. Биһиги хаһан да иирсибэт мэлдьи эйэлээх буоларбыт. Оонньуу бүтэн, Былатыан миигиттэн хайаан да биир эмэ сыахайы мүччү туттаран ылан барара. Кини миигин кытта оонньуу, күлэ, үөрэ олороро адьас бу баарга дылы. Тиэхэ, мин кайдым! Тиэхэбин, Былатыан кайда! Оҕолор, мин хоһоон ааҕабын эрэ. Чоҥхолуур уолаттар, чочуонайдыыр кыргыттар, сииккэ-хаарга сиэллэрбит, сиэмэх ымсыы элбээбит, көмүс быйан үппүтүн көтөн-сүүрэн кэлэннэр, торҕон илиэт аймаҕа тоҕо салаан эрэллэр, уук тумус чупчуурун уоттаах улуу кымньыынан быдьар быртах дьайбыһын быһа кыйдаан кээһиэххэ, үллэр долгу күүһүнэн үгүс быйан үрдүнэн Чонох-инэх айуохха, чохчоохойдуу анньуохха. Аҕалар, олоҥхону истиэххэйин. Маайыс олоҥхону этиэҕин. Таҥара табылын курдук таҕаммыт сирсимээн курдук симэммит, көмүс түөстээх күөдэгэй, алтан түөстээх далбарай, күн курдук күнү санаалаах, ый курдук ыраас өйдөөх кыыс оҕо барахсан кырынаас курдук дэлэрийдэ, кыталык курдук кынтайда, куба курдук долгуйда, күн курдук күлүмнээтэ, ый курдук ымымнаата, антах көрөн күлүм аллайда, бэттэх көрөн мичик гынна, өгүнүк-төгүнүк көрдө, үөрэн чүөмэн үктэннэ. Но! Дьирибиэн дарабаан күннэргэ дирибиэн дарыбыйан тураммыт, көҕөр көҕүлү көрдүөхпүт, көмүс сулунун көмүөхпүт. Тибиилээх тииттээх күннэргэ Дэлбийэн, тарбыйан туламмыт, бай дьон батталы барыахпыт, барбах дьону баркалыахпыт. Саталаах, саргылаах күннэргэ сатайан саҥаран тураммыт, саха дьонун салайыахпыт, сааппат, саспат саргылыахпыт. Хаарын харымай күннэргэ кыыдан-ыытан тураммыт, түрбүөн бөҕөнү түһэрүөхпүт, түрмэ бөҕөнү түҥнэриэхпит. Килбик кичимэҕэй күннэргэ кичэйэн-хачайан тураммыт, ордук соргуну булуохпут, олох дьолу оҥоруохпут. Көҥүл дохсун күннэргэ кыайыахпыт. Дорҕоон долгун күннэргэ доргуйан-оргуйан да тураммыт, кыра норуоту кыайыахпыт, кыыс баһан быһыахпыт. Кыра сардаҥа уотугар, кыыл үйэбит дьолугар, уһун тускул тутуохпут, уруй-айхал этиэхпит. Тибиилээх тииктээх күннэргэ тибийэн-табыйан тураммыт, баай дьон батталым барыахпыт, барбах дьоннор барҕарыахпыт. Харын харамай күннэргэ хаһытаан-ыһытан тураммыт, түрбүөн бөҕөтүн түһэриэхпит, түрмэ бөҕөнү түҥнэриэхпит. Көҥүл дохсун күннэргэ көрүлээн-нарылаан тураммыт, өйүү күүһү үрдэтиэхпит, өлгөм дьолу төрүтүөхпүт. Кыыһа сардаҥа уотугар кыыл үйэбит дьолугар уһун тускул тутуохпут. Уруй айхал этиэхпит! Биирдэ манныгы өйдүүбүн. Мин кыһыҥҥы Ороһуоспа күн чугас аймахпар дьаарбайа барбытым. Дьиэбэр күн киирэн борук-сорук буолуута кэлбитим. Оһохтон кыым көстүбэтин, муус түннүгүнэн уот сырдыга биллибэтин иһин муодарҕаабытым. Оҕолор ханна бардахтара дии саныы-саныы балаҕаным ааныгар кэлбитим доҕоор, дьиэ иһэ ньиргийэн олорор, ырыа-тойук ырааппыт этэ. Хайалара кэлэн оҕолору ииртэҕэй диэн өс саҕа буолан дьиэҕэ көтөн түспүтүм, хабыс хараҥа. Хайа оҕолоор, тугу гына олороҕутуй, уоккутун күөдьүппэккэҕит, чэйгитин элбэккэҕит, олоҥхолоон олороҕут. Ийэкээм оҕотоо, уордан аммыдый. Былатыан чочумча тохтуу түһэн баран, эҕирис гынаат, эмиэ кыра бэйэтэ уһаабыкка дылы буолан, саһархай хараҕын симириктээн ыла-ыла, чараас уоһа илигирээн, этэн-тыынан киирэн барбыта. Ким кэлэн кэтит кэпсээн киэргэлин, кэпсээн киэбирэн, киһиргээн эрэҕит диэтэргит, Хороҕор куорсуннаах, куораҕай куолайдаах, холуоһа этэрбэстээх, холоҥсолоох хотонноох, хоппуруос харахтаах, хотун эйэлээх, хойутаан турар хотун ойохтоох, Кулакуоскай суруксут ыччат ыалабын. Нарын талахтаах, таҥалайдаах, далбар чабычахтаах, таалар хонуулаах, тардыы тамылҕаннаах, Таатта оҕото дьарылыктыйа Былатыан диэн мин буолабын, доҕоттоор! Сайаҕас салгыҥҥа сандаарбыт саатыгар, алаарбыт тэтэрбит, аалай тунаар түспүт, көҕөрбүт-наҕарбыт күөх сэбирдэхтээх, мичиҥниир сарбынньах мимоза барахсан, кэхтэри билбэккэ кэрэ кэскиллэнэн үтүө дойдуга үүнэн турдаҕын. Дьаҥ-дьаһах баттаабыт, дьол-соргу тумнубут, сордоох-муҥнаах дьонум сору-мугу умнан, санньыйдар даҕаны санаалара сайдан, харгыстар даҕаны харахтара сырдаан, эрэйкэс бэйэҕэр эҕэрдэлээн туран, үтүөҕүн көрөннөр үөһээ тыыныахтын. Ырыа-тойук тыкаарам, ыллыах-туойуох гитарам, тохтор көмүс дорхоонум, тоҕо бу мин тохтоотум? Илбис тылбын истээри, имэҥ дьайын билээри, үөрэр көтөр буоларым, үөрэ-дьүөрэ туойарым. Ааскы күнүм тахсыыта, саҥа олох сырдыыта, илбис тыллаах этиэҕэ, имэҥ дьайдаах кэлиэҕэ. Ыры тойук тыкаарам, ыллых туойух гитарам, тохтор көмүс дорҕоонум, тоҕо бу мин тохтоотум? Кэлэр сааска тиийиэхпит, кэрэ тылы истиэхпит, үөрэр-көтөр буолуохха, үөрэ-дьүөрэ туойуохха. Таатта үрэх үрдүгэр, таалар хонуу түөһүгэр, Таптал уотун күллэрэ, тардыы талах үүнэрэ. Эдэр чэгиэн туруйа, элбэх эҥин буруйа, үөрэр-көтөр буолара, үөрэ-дьүөрэ туойара. Кээчик-кээчик кэчиини, кэрэ нарын кэчиини, уоһун-тииһин ууруулара, ууруу сыллыы оонньуура. Кээчик-кээчик кэчиикэ, кэрэ нарын кэчиикэ, таптал уотун убатыах, татыйыгы ыллатыах. Сүөкүччэ, доҕоруом, мин эйиэхэ кэһиилээх кэллим. Кылбаарар кынаттаах кыталыктан ордук тырымныыр чыычааҕым, тыкаарар далбарым, сүрэҕим сөбүлүүр сүөкүччэ доҕоруом. Түүннээҕи халлааным төлөннөөх мичээрэ күлүмнүүрүн курдук күндү күлэр мичик хаастаах харахтаргын хайҕаан умсугуйдум. Сардаҥалаах күнүм саһарҕата оонньуур, субуруйар долгун суһуоххун санааммын, олохтоох дойдубар ордугу булбатым. Тэрбэлдьийэн көстөр, тэтэрээхтиир иҥҥин, килбэйэр халлааным киирэн эрэр күнүн кыыһар сырдыгыттан кыччыырга көрбөтүм. Томтойор-мөтөйөр толору түөстэриҥ, долгуйарын көрөн, дорҕоонноох салгыным дьэргэнигэр аахтым, тэҥнээҕи булбатым. Ойуунускай Тааттаҕа тахса сырыттар эрэ, биһигини быһа ааспат этэ. Сылдьан ыалдьыттаан, хоноон-өрөөн ааһара. Мин ийэбин наһаа ытыктыыра, аһынара, куруук эдьиий диэн ааттыыра. Шахмакка миигин кыһытан-абатан үөрэппит маҥнайгы учууталбынан Платон Алексеевич буолар. Оонньуу ордук тахсыылаах буоларын наадатыгар кыһытар-абатар тыллардааҕа. Шахмакка мин, баарыска Роман Местников, билигин ЕГУ преподавателэ, иэхсэ сатыырбыт. Онтон ыла шахматы таптыыр, кыратык дьиэҕэ оонньуур буолбутум. Ити таптыыр оонньуубун кэнники оҕобор Мэндэҕэ, билигин спорт маастара, 5 саастааҕыттан ыла үөрэппитим. Харака муорака дьалкыыра, харылыы балкыйар балкыыра, ытыллар долгунум бырастыы, ыһыллар чөмчүүгүм бырастыы. Мин тылым мин тохтор тойугум, мин тылым мин туойар хомуһум, сандаҕа көмүһэ саккырыыр, салгыҥҥа убайан тырымныыр. Бу күнү ким төрүөн көрбөтөй, бу сиргэ ким төрүөн өлбөтөй? Мин өлүөм, дьүһүнүм сүтүөҕэ, мин буорум отунан үүнүөҕэ, кэриэһим кэннибэр хааларым, кэхтибэт кэрэкэ тылларым. Сверкающей глыбой не тающих льдов, пронзая вершинами черные тучи, надвинутой шапки вечных снегов, уступами вверх, чем выше, тем круче, горящий на солнце, словно алмаз, стоит исполин, величавый Кавказ. Вдымает волны ветер южный, расстаться с морем срок настал. Прощай, бушующий жемчужный глубинных вод кипящий вал. Слова мои потоки песен, слова мои огня полны. Зарей лучатся в поднебесье, сливаясь с грохотом волны. Они горды своей судьбою, летят, что стая голубей, и убаюканы прибоем, сверкают россыпью лучей. Алдьархайдаах аан дайдыбар, адырҕаннаах аҕыс аартыгар, кырыыстаах сата кынаттаах, кыһыл ойуун улуу дьаалы, хааннаах далай ытыспынан, хара норуот хараҕын аһан, көрбөт хараҕын көрдөрөн, көҥүлүн уотун уматыам дуо? Истибэт икки кулгааҕар имэҥнээх илбиһи иҥэрэн, соххордоҕолон сордорун, солбонутар сотор сокуонун, иирэр илбис имэҥинэн истэр билэр гына этиэм дуо? Куораттан Былатыан Ойуунускай тахсыбыт. Таҥара дьиэтигэр ревкомнар миитин тэрийэн эрэллэр. диэн соһумар сонун биһиги интэринээппитигэр өрө күүдэпчилэнэ түстэ. Чэй барах суохха, киһи элбээтэҕинэ киллэриэхтэрэ суоҕа диэн өрө күүрэн турдубут. Илин томторго турар таҥара дьиэтин диэки сырсан булумахтаһыы буоллубут. Дьон бөҕө быыстала суох киирэн эрэллэр. Аалтыыр айаҕар туора тардыллыбыт остуолга улуус ревкомун чилиэннэрэ олороллор эбит. Дьэ, дьон туолан истилэр, ыгыта симсиһэн киирэн бардыбыт. Кырдьаҕас учууталбыт Баһылай Уйбаанабыс Соппуруонап кини киирбитигэр ревкомнар ортолоруттан биир кып-кыра уҥуохтаах, үүп-үрүҥ кубаҕай дьүһүннээх, хатыҥыр баҕайы эдэр киһи ойон кэлэн дорооболосто. Тыл барар Платон Алексеевич Слепцов Ойуунускай табаарыска дииллэрин кытта дьэ да ытыс тыаһа өрө ньиргийэ түстэ, уруйдуур хаһыылар иһилиннилэр. Арай били сибилигин учууталы кытта кэпсэппит киһи тырыбынаҕа сулбу хааман тиийэн кэллэ. Хойу, атын оҕолору билбэтим. Арай мин бэйэм эрэ кинини олус мыына көрдүм. «Табаарыстар!» диэн күөрэччи ордоотоон кэбистэ. Улам уоҕуран, күүһүрэн, уот курбуу тыллары дэхси дэгэт түһэртээн, этэн эҥсэн киирэн барда эбээт. Дьэ да, этэн-тыынан, сэгэлдьитэн истэҕин аайы, мин санаабар кини уҥуохтуун үрдээн истэ, дьүһүннүүн киэркэйээн истэ, улам эрчимнэнэн сытыырхайан истэ. Илбистээх тойугу мин туойар буоларым, имэҥнээх тыллары мин этэн туойарым. Манна дьол, манна күн, хараҥа сүппүтэ. Манна дьол, манна күн, хапытаал өлбүтэ. Манна дьол диэбиттии очуос таас убайар, халлааҥҥа тырымныыр, муораҕа дьиримниир. Манна күн диэбиттии очуос таас сандаарар, хараҥа түүннэргэ харахха мичиҥниир. Ол очуос охсуллар, оройун үрдүгэр бэс салаа сулуспут тырымны убайар, олочуос матайар, күрэннээх түөһүгэр бии сиэрпэ ол көстөн кылбайар. Эй, чэйиҥ эрэттэр, эрдиниҥ, эрдиниҥ, төлөннөөх чөмчөкө илиис ол турар. Эй, чэйиҥ эрэттэр, эрдиниҥ, эрдиниҥ, төлкөбүт соргубут барыта онно бар. Олочуос үрдүгэр, аан дойду саалыгар, ылдьыыспыт оннугар ыстаалын турбута, Ол очуос үрдүгэр, халлаанын анныгар ылдьыспыт төлөнүн ыстаалын туппута. Кини дьол, кини күн хараҥа сүппүтэ, кини өй, кини күүс хапытаал өлбүтэ. Сүүһүнэн мөлүйүөн кинини таптыыллар, сүүһүнэн мөлүйүөн кинини ыллыыллар. Ылдьыспыт кэриэһэ бу манна туолбутун, ыстаалын сокуона манна күн буолбутун Этигэн хомуспар дьатардыым, дьохсуум, эйэҕэс тойукпар дьыллыым, дьатойум. Сэттинньи сэттистиир күүрээннээх күнүгэр сэриинэн сэтэрэн уотунан убайан, сир ийэ үрдүнэн силлиэлээх холорук силлиэрэн боллуоран ытыллан таҕыста. Бары баар баттаммыт барыта тахсаннар, барабаан охсоннор баргыһан бардылар. Уруйдаан, Уруйдаан, былааһы, сэбиэккэ, хара хаан олбохтоох хапытаал олоҕун, хап гынар хаппардаах хаан салыҥ хаайыытын, түп гынар түптүрдээх, түүнүктээх түрмэтин түҥнэри ытыйан күөрчэхтии көтүттэ. Өлөртөн куттаммат, өргөстөн дьулайбат, кэннинэн кэхтибэт кэм кэллэ быһылаах. Уруйдаан, уруйдаан, былааһы, сэбиэккэ. Хараҥа олох халбарыйарын иннигэр ханна да бараммыт хара хааммыт тохторо син биир буолбаат. Сир үрдэ киэҥ, үлэлиирбит курдук үлэлиэхпит, үрүҥнэри кытта мөккүһүөхпүт. Төрүөбүт ийэ буор сирбитигэр төннөн өлбөтөхпүтүн даа диэммин хомойорбун билбэппин, хоргутарбын көрбөппүн. Хараҥа олох халбарыйарын иннигэр ханна да сылдьаммыт хааммыт тохторо син биир буолбаат. Сир үрдэ киэҥ, аан ийэ дайдыбытыттан арахсыбыппыт да иһин уоттаах улуу модун санаабыт уҕарыйыа дии санаабаппын. Хараҥа олох халбарыйарын иннигэр ханна да сылдьаммыт хара хааммыт тохторо син биир буолбаат. Син биир буолбаат, мин бүгүн ыллыырым. Син биир буолбаат, мин бүгүн ытыырым. Син биир буолбаат, ким миигин истиэҕэй? Силлиэлээх холорук сиэттиспит сирдьиттээх, сир кэрдиис кэмигэр ситтэрбэт ыралаах, сөбүлүүр көмүһү сүөкүччэ доҕордоох силэпсиэ былатыан, сытыыкан тылгын кыаммакка саха саарын өйгүнэн баппакка, саргылаах санаа сабыдыалынан самныбыт сахаҕын сайыннараары сатархай тыллары саҥаран сибииккэ түгэҕэр сытаҥҥын хаанынан сөтөллөн хоргуйан хомойон хоруоптанан хончойбокко хаарыан хараххын симмитиҥ. Өргөстөлөн тыллардаах, өрөгөй талаан үүлээх, сата саҕар санааккаҥ саха саарын толкуйуҥ өһөх бараан күннэрэ өһүллүөҕүн иннинэ өлүү өһө даа сиэтэр, өтөрү батар хараҕыҥ өһөҕөспөтө, сахалыы сатарыыр саҥаккаҥ саргыта самныбата, кэрэкэ кэриэс кэпсээниҥ кэскилэ кэхтибэтэ. Син биир буолбаат, силлиэ холоргоҕото, өлөр өйгүнэн кыайдыҥ, суоҕу соргунан сууйдуҥ, киһи бэйэлээх килбиэннээх аатын кэм кэрдииһин аайы кэриэс кээмэй охсон кэхтибэт кэскиллээтиҥ, күлүктэр күүстэрин күөҥҥүнэн күөйэн, үс үйэ баһыгар тайанан, уот сиэмэр куйар олгуйун күөрэччи көтөҕөн тураҕын. Син биир буолбаат, ким ситэн өйдүүрэ? Тыл өргөс, тыл өһөх, тыл ичээн, тыл илбис, тыл сата, тыл сэтэ. Ол иһин улуугун, ол иһин бастыҥҥын, иннигэр иччилээх, кэннигэр кэскиллээх, хомуһун тыл хорсуна иирбит тыл иччитэ, кыһыл үйэ хахайа, ойуун ууһун улуута Ойуунускай убайбыт, уруйуҥ улааттын.